Ya oke, selamat sore. Ini lagi sound system ya. Ini acaranya hajatan biasa. Ya ini Mas Keliknya, jeraganya. Angkat dinding. Turun tangan ini Mas. Bawa berapa paket berapa watt Bos ini Bos? Ini cuma 5.000 saja. Cuma 5.000 aja. Enggak berbagi tanggone. Pakai 5.000. Ya. Pakai lompat biji nih ya. Pakai lompat berarti 18 ini ya Bos ya. 18 kali 4. Kita wedding direknya. Kita lihat ini dia pakai operatornya. Pakai kontrol aktif 2 biji. Ini direknya baru ini Bos, direknya Bos. Baru dicat. Cuman enggak ada yang nanggap. Tuh, padahal nggak pernah berhenti ini loh. Dianya aja. Ini direknya. Direk berapa ini nih Bos? 12 atau 10? 10. Yang ini 10, 15 kali. yang ini 15. Ini baru ini. Baru dicat itu. Ini baru ini. Diisinya ini 15. Isinya 15. Kayaknya dua kali ya Dan? Ya. 2 kali sama twitternya. Iya ayo angkat dewe. Mengkis hari ini lur. Bersama operatornya. But gawe operatornya. Yo. Tah, durung apa-apa sing kathok mlotrak ya. Bawa kontrol. Ini masih baru. Oh, baru. Kayaknya beli di Tarusai. Akeh men Bos sing nggawa kontrol ini. Iya. Biar berbek. Biar berbek. Biar berbek wani ngayele ini Dan. Asik buka lah itu. Kita lihat ini silennya, gensetnya. Berapa watt ini Dan? Tapi keluarnya enggak tahu. Nah, ini lusannya 8.000. 8.000 kayaknya juga masih baru ini Dan. Masih baru ini tahu masuknya apa juga nggak tahu ini. Loading sound system. Kita main 5.000.
kenalan ini Rena. Bisa ya mas. Bro caranya nganggo pribad. Makanya ra kulino PHP dan Kene bae iki. 4 kali 18 in sama 4 kali 15 in untuk direknya. 4 kali kok 18 hitung ora ya mas. Kira-kira gimana kira Mang? 18. 4 kali 4 kok 18 ya mas. Kira kuwi? 16. Oh iya 16. Ya itu ya dipotong gitu.